Karena Ramadan, jamaah yang dirahmati Allah, jangankan hitungan 24 jam, jangankan hitungan jam demi jam, menit demi menitnya berharga, bahkan detik demi detiknya lebih berharga dibandingkan dengan emas dan permata. Malik bedait kanca Ramadan melet, malik bedait kanca Ramadan tutuq rindun. Laguq menun dateng Ramadan, kemales te pade beribadah. Dengan-dengan saq wah mate, jamaah senamian. Menun lemaq dateng Ramadan nangis leq dalem kubur. Eh, gamaq Neneq Kaji saq masih idup bedait malik kance Ramadan. Kadi kemasih gamaq bedait kance Ramadan unin, jamaah. Apa yang mereka tangisi? Mereka menangisi waktu-waktunya yang begitu banyak terbuang ketika bertemu dengan bulan Ramadan semasa masih irup leq baon dunia. Mangkin leq kubur toq nerasaq, mangkin leq kubur toq nidap, jamaah senamian. PR Lombok Center hadir untuk umat, mari bersama syiarkan agama Allah, agar hidup semakin berkah. Dengan semangat kita teruskan perjuangan Rasulullah, agar kelak mendapatkan syafaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Niniq mamiq, sanak wije, para pelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, bil khusus hadir di tengah-tengah tiang pelungguh sami, Al Ustaz Tuan Guru Haji Amrul Jihad. Beliau niki teman dekat tiang. Tiang biasa bepasangan main bulu tangkis sama beliau. Tiang biasa tecemes isiq beliau niki. Laguq laeq waktu tiang masih agak langsingan. Mangkin jaq tiang langsot, jamaah senamian. Sehingga tiang biasa dikenal sebagai tuan guru model, mokoh dan bedel. Kah tao tiang paliq balah mangkin. Singkatnya, hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Puji syukur tebareng-bareng panjatang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat kance salam semoga tercurah kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga tiang pelungguh sami senamian lemaq mudah-mudahan tebareng-bareng pulih syafaat lengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah, jelo niki tanggal 7 Februari tahun 2026. Malem niki, sengaq baruq menun ketelep jelo, jamaah senamian, tanggalan Hijriah sudah berubah. Malem niki ndeqne salaq malem tanggal 19, 20 ya? 20 Sya'ban 1447 Hijriah. Artin kari 10 atau 9 jelo. Tergantung apakah Sya'ban lemaq 29 jelo atau 30 jelo, tergantung hasil ru'yah Tim Hisab dan Ru'yah Kementerian Agama Republik Indonesia sebagai pihak pemerintah yang berhak menentukan piran tao awal dan akhir Ramadan. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sengaq jelo niki atau malem niki tanggal 20 Sya'ban, kurang 10 atau 9 jeloan mungkin tiang pelungguh sami akan bertemu dengan bulan suci Ramadan. Maka sangat tepat tema malem pengajian niki adalah tarhib Ramadan. Berembe entan tan nyambut Ramadan dengan penuh sukacita, penuh rasa senang dan gembira. Sengaq Ramadan niki tamu yang luar biasa istimewa. Satu-satunya bulan menun dateng tumumang sida-sida Nabi kedatengan, jamaah senamian. Qad ja'akum syahru Ramadan syahrun mubarak. En dateng Ramadan desida Nabi sampeang tiba umat. Telah datang di tengah-tengah kalian bulan Ramadan, bulan yang penuh berkah. Ndeq naraq bulan-bulan saq teumumang siq desida Nabi menun dateng tiba umat Islam kecuali Ramadan. Dan ampura sinampura agung jamaah yang dirahmati Allah, Allah memang menyebut dalam Al-Quran di surat At-Taubah berkaitan dengan arba'atun hurum, empat bulan haram dalam Islam, yaitu bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, dan Rajab. Laguq empat bulan niki dateng ndeq nuah tumumang sida-sida Nabi. Begitu juga keempat bulan niki nenten araq tesebut aran sida-sida Allah dalam Al-Quran. Ndeq nuah tesebut aran Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Satu-satunya bulan dan hanya disebut dalam satu ayat dalam Al-Quran, jamaah. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran, ayat 185 dari surat Al-Baqarah. Enggak sekeq enton tesebut dan sekali doang enton tesebut, jamaah. Untuk menunjukkan bulan Ramadan niki syahrul farid, unin teparan dalam bahasa Arab. Bulan satu-satunya. Bulan mesaq doang bulan niki saq tesebut yang menunjukkan keistimewaannya yang sangat luar biasa. Sebagaimana ampura sinampura agung jamaah yang dirahmati Allah. Kalau nama Muhammad Allah sebut sebanyak empat kali dalam Al-Quran, persis sesuai dengan nama huruf beliau yang terdiri dari empat huruf. Tapi kalau Ahmad, yang mana Ahmad maknanya hamba yang paling banyak memuja dan memuji Allah, ndeq naraq kancen pade, satu-satunya makhluk yang terbaik di sisi Allah, kata Ahmad itu disebut oleh Allah hanya sekali doang di dalam Al-Quran untuk menunjukkan zikrul farid, untuk menunjukkan penyebutan yang sangat istimewa, menunjukkan angka satu yang menandakan ndeq naraq kancen pade. Jamaah kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tiang sering menyampaikan bahwa Al-Imam Ibnu Rajab Al-Hambali dalam kitab Lataiful Ma'arifnya mengatakan, tiang pelungguh sami umat Islam niki tekicanin sida-sida Allah Ta'ala dua kemuliaan sekaligus dua kesempatan. Lekan dua kemuliaan nikilah tiang pelungguh sami, ye tao ye langan telipat gandaang pahala berlipat-lipat sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemuliaan pertama disebut dengan syaraful makan, mulianya tempat atau tempat yang mulia. Yang kedua disebut dengan syarafuz zaman, mulianya waktu atau waktu yang mulia. Jikalau tempat yang mulia yang disebut dengan Syarafuz Zaman, nenten araq leq Indonesia, ndeq naraq leq Amerika, ndeq naraq leq Eropa, ndeq naraq leq Australia, ndeq naraq leq Afrika. Ia hanya ada di satu negara, di dua kotanya bernama Makkah dan Madinah. Sai saq beribadah di tempat yang mulia, Allah lipat gandakan berlipat-lipat pahalanya. Basen Deside Nabi, "Salatun fi masjidi afdalu bi alfi salatin fima siwahu." Sai-sai sekali doang sembahyang leq masjid kene, leq Masjid Nabawi, pade maraq atau lebih afdol sembahyang 1000 kali dibanding leq masjid saq lainan. Hadis niki, jamaah rahimakumullah, masih tertulis sampai hari ini di gerbang menuju masuk ke Raudhah di samping makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Persis di samping Raudhah taoq tulisan niki. Sampai ni saat niki masih, jamaah. Salatun fi masjidi afdalu bi alfi salatin fima siwahu. En pelungguh sami jamaah lagi maupun bini, lemaq tekicanin kesempatan siq Deside Allah Ta'ala ziarah tipaq Raudhah, ziarah tipaq Madinah, pasti nde serioq tulisan niki, jamaah. Sai-sai sembahyang leq masjid kene, base Nabi, pade maraq atau lebih afdol daripada ia salat 1000 kali di masjid yang lain. Illal Masjidil Haram, kecuali salat di Masjidil Haram. Wa salatun fi Masjidil Haram afdalu bi mi'ati alfi salatin fima siwahu. Sai-sai sekali doang sembahyang leq Masjidil Haram, maraq sembahyang 100.000 kali sembahyang leq masjid saq lainan. Mengapa Allah Subhanahu wa Ta'ala lipat gandakan pahalanya, jamaah yang dirahmati Allah? Jawabannya, li syarafil makan, saking mulianya tempat di mana amal itu dikerjakan. Perhatikan, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun tempat yang mulia, ndeqn selapuq umat Islam bau dateng tipaq tempat yang mulia. Hanyalah orang-orang tertentu, hanyalah orang-orang yang mampu yang bisa disampai di tempat yang mulia. Allah dengan segala kemahaadilannya, Allah dengan segala kemahabijaksanaannya, memberikan kemuliaan yang kedua, sekaligus kesempatan yang kedua, yang disebut dengan syarafuz zaman, waktu yang mulia atau mulianya waktu, jamaah senamian. Jikalau tempat yang mulia, kita yang jauh-jauh pergi ke sana, tidak sedikit kita mengeluarkan biaya, banyak pengorbanan yang kita lakukan untuk bisa sampai di tempat yang mulia. Tapi kalau waktu yang mulia, jamaah senamian, mbe jaq taoq umat Islam berada, mau berada di Indonesia, mau berada di Amerika, mau berada di Eropa, mau berada di Australia, mau berada di Afrika, bahkan berada di ujung dunia, jamaah. Selamen masih irup leq baun dunia, maka waktu yang mulia yang datang menemuinya. Tidak perlu ia mengeluarkan biaya, tidak perlu ia jauh-jauh pergi mencarinya, tidak perlu ia melakukan pengorbanan untuk bertemu dengannya. Karena waktu yang mulia yang datang menemuinya. Sebagaimana Allah lipat gandakan pahala ketika beribadah di tempat yang mulia, Allah juga melipat gandakan pahala berlipat-lipat banyaknya ketika kita beribadah di waktu yang mulia. Perhatikan, jamaah yang dirahmati Allah. Poq piran taun waktu yang mulia nike? Meno lemaq pemerintah Indonesia mengumumkan malam tanggal 1 Ramadan telah tiba, maka berarti waktu yang mulia itu pun telah tiba. Selama 1 bulan, 24 jam, paginya mulia, siangnya mulia, sorenya mulia, malamnya mulia. Leq bagian embe jaq juaq waktu taoq tiang pelungguh sami beribadah, Allah lipat gandakan berlipat-lipat banyaknya. Mengapa? Jawabannya, li syarafiz zaman, saking mulianya waktu di mana amal itu dikerjakan. Perhatikan jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Poq berembe andai kata bersatu, bertemu, berpadu di waktu yang sama antara mulianya waktu, syarafuz zaman, dan mulianya tempat, syaraful makan, berpadu di waktu yang sama, tempat suci, di bulan suci, lalo tiang pelungguh sami lalo gawe umroh di bulan Ramadan. Napi basen Deside Nabi, jamaah rahimakumullah, "Al umratu fi Ramadan ka hajjatin ma'i." Sai-sai lalo umroh leq Ramadan, pahalanya seolah-olah dia sedang berhaji bersama saya. Bu, Ibu, ndeq de melet behaji kance Nabi? Bapak-bapak melet? Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tekicanin rezeki, kesempatan, kesehatan untuk mauq umroh leq bulan Ramadan. Amin. Anteq temauq pahale maraq behaji kance Kanjeng Deside Nabi. Amin. Jamaah rahimakumullah. Poq meno kemulian bulan saq aran Ramadan, jamaah. Tiang pelungguh sami mangkin tentu sangat merindukan, sangat mencintai, anteq saq bedait bae kance bulan Ramadan malik, tetun. Laguq lueq leq antare tiang pelungguh sami, ampure sinampure agung. Malik bedait kance Ramadan melet, malik bedait kance Ramadan tutuq rindun. Laguq menon dateng Ramadan, kemales tepade beribadah. Tetun atau ndeq? Masya Allah, ampure, ampure sinampure agung, jamaah yang dirahmati Allah. Araq sopoq hadis, laguq hadis niki basen para ulama, ampure sinampure agung, terutama ahli hadis. Hadisnya dia maudhu, hadisnya palsu. Tapi dari sisi makna betul, jamaah senamian. Napi unin hadis nike? "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Andai katan taoq isiq umat keberembe ruen hebat saq aran bulan Ramadan, niscaya mereka berharap ene bau sepanjang taun selapuqan bulan Ramadan. Dari sisi makna betul. Karena Ramadan, jamaah yang dirahmati Allah, jangankan hitungan 24 jam, jangankan hitungan jam demi jam, menit demi menitnya berharga, bahkan detik demi detiknya lebih berharga dibandingkan dengan emas dan permata, jamaah sekalian. Ampure, ampure sinampure agung. Dengan-dengan saq mangkin sampun wah araq leq kuburan, leq alam barzah. Dengan-dengan saq wah mate, jamaah senamian. Menon lemaq dateng Ramadan, nangis leq dalem kubur. Eh, gamaq Neneq Kaji, Saq masih idup bedait malik kance Ramadan. Kadi ke masih gamaq bedait kance Ramadan, unin jamaah. Apa yang mereka tangisi? Mereka menangisi waktu-waktunya yang begitu banyak terbuang ketika bertemu dengan bulan Ramadan semasa masih hirup leq baon dunia. Mangkin leq kubur toq nerasaq, mangkin leq kubur toq nidap, jamaah senamian. Ye saq tangisan. Ya Allah, unin. Kadi rase laeq waktu ke masih leq bulan Ramadan. Perhatikan jamaah. En mene ruen kehebatan bulan Ramadan. 24 jam. Idap-idap jamaah senamian. Ene bau. Ndeq toah yaq tirem. Ndeq toah yaq istirahat. Ndeq toah yaq ngeraos, tokol, ngebihang waktu berjam-jam. Napi lagi yaq boye film, boye TV, boye sinetron, boye Indonesia Idol. Ampur. Maka perhatikan jamaah. Yang ingin tiang sampaikan malam niki, tema besarnya, andai kata Ramadan ini adalah Ramadan terakhir dalam hidup kita. Masya Allah. Bu, Ibu, kance Ramadan taun niki doang belum tentu tebedait nggih. Masih kari 10 jelo. Untuk berharap bedait kance Ramadan, Ramadan saq lemaq murian pun ndeq tebani yaq berharap lalo. Sengaq kehidupan dan kematian tiang pelungguh sami, Allah yang memegangnya. Wa ma tadri nafsum madza taksibu gada. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Ndeq naraq sai pun juaq leq antare tiang pelungguh sami yang bisa memastikan apa yang akan ia dapatkan di hari esok. Sebagaimana tak seorang pun yang bisa tahu di bumi mana dia akan menghembuskan napasnya yang terakhir. Tazawwad bittaqwa fa innaka la tadri idza janna lailun hal ta'ishu ilal fajri. Kam min salimin mata bi ghairi illatin, wa kam min syaqimin asya hinan minad dahri. Eh manusia, bekali hidupmu dengan takwa, karena sesungguhnya engkau tiada mengetahui manakala malam telah tiba, beranikah engkau memastikan melihat mentari di esok hari? Araq saq bani pastiang tiang pelungguh sami baruq menun dateng malam, idza janna lailun, begitu malam telah tiba, hal na'isyu ilal fajri, adakah yang berani memastikan kita masih melihat mentari di esok hari? Ndeq naraq jamaah senamian. Kenapa? Kam min salimin mata bi ghairi illatin, wa kam min syaqimin asya hinan minad dahri. Sengaq dendeq zaman mangkin, zaman lain. Zaman mangkin jamaah senamian, siq lueq dengan bilinang secara mendadak, tiba-tiba. Tedun. Masya Allah. Ampur, tiang teringat seseorang jemaah, batur akrab tiang. Baruq-baruq tiang uleq langan Mesir. Ndeqman tiang girang ngisi ceramah pengajian ampure zaman mangkin, ndeqman lah tiang dikenal oleh masyarakat. Nike kakaq kelas tiang laeq di Al-Azhar. Juluan uleq jek Lombok. Taoq tiang napi aran girang ngisi pengajian, kelemaq-lemaq sin telpon tiang. "Ustaz, apa kabar?" "Kemarin antum saya minta menggantikan saya pengajian. Antum terlambat datang di jamaah ibu-ibu itu," nin bau kena tiang. Ie ngelapor ibu-ibu nu tipaq tiang, unin. "Oh, nggih, apuan aran jaq temantau. Aran kampung leq Lombok ne," unin tiang. Aran baru-baru tiang uleq jamaah waktu nike. Tuh, leq daerah Perumnas. Taun suruq tiang ganti, ie mendadak, ndeq mauq ngisi. Biase nelpon ye bejorak doang ngakak-ngakak kance nie. Kelemaq nu masih tiang ngakak-ngakak kance. Biase Tuan Guru Amrul Jihad. Engkat te coba tur mamen tengeraos enggak teraos sang tengakak-ngakak merariq malik doang jamaah senamian. Kok tahu-tahu sore habis sholat asar, ibu jamaah sembahyang leq masjid. Beliau kurang enak badan. Tejauq jok rumah sakit. Ndeqman megrib wah mbilinang jamaah senamian. Tiang hampir tiang paleng waktu tiang tebaraq yang bilinang. Sehingga oneq kelemaq tiang bejorak-jorak kance nie. Allah. Maka perhatikan jamaah yang dirahmati Allah. Tiang sering menyampaikan bahwa dalam Islam setidak-tidaknya ada empat yang suci. Pertama, Allah adalah Zat yang Maha Suci. Yang kedua, Al-Quran adalah kitab suci. Yang ketiga, Makkah Al-Mukarramah adalah tanah suci. Yang keempat, Ramadan adalah bulan suci. Ampure. Allah Zat yang Maha Suci. Karena Allah Zat yang Maha Suci, ndeq tekanggo menghadap tipaq Deside Allah dalam keadaan tidak suci, jamaah. Yaq tesembahyang harus teberwudu karena mau menghadap kepada Allah Zat yang Maha Suci. En araq umat Islam saq mbilinang secara normal bukan meninggal di medan jihad, wajib dimandikan karena akan kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia pun wajib tepandiq mayit, jamaah senamian. Saq kedue, Al-Quran adalah kitab suci. Dalam mazhab Syafi'i, dengan kitab paling beleq sampai kitab saq paling kodeq, seluruh ulama mazhab Syafi'i mengatakan haram hukumnya orang Islam yang tidak dalam keadaan suci, tidak sedang dalam berwudu, suci dari hadas kecil apalagi hadas besar. Ndeq kanggo demak Al-Quran. Kenapa? Karena Al-Quran adalah kitab suci. Makkah Al-Mukarramah adalah tanah suci, jamaah. Mengapa orang yang hendak masuk ke tanah suci lewat ibadah umrah dan ibadah haji, sebelum masuk ke tanah suci, ia wajib mengambil miqat makani? Kalau datang dari Jeddah menuju Makkah, miqat makaninya di Yalamlam teparan, jaraknya lebih dari 100 kilo. Kalau datang dari Madinah hendak masuk ke Makkah, miqatnya namanya di Bir Ali. Bir Ali jaraknya dengan Makkah lebih dari 400 kilo, jamaah senamian. To langan tekadu pakaian ihram. Ihram itu simbol kesucian. Perhatikan, berlaku larangan-larangan ihram. Tidak boleh berkata yang kotor, tidak boleh melakukan dosa-dosa sekecil apapun itu. Kenapa, jamaah senamian? Karena setiap orang yang hendak masuk ke tanah suci, dia harus bersuci-suci terlebih dahulu. Tidak sembarangan. Makanya perhatikan, jemaah. Satu-satunya tanah di persada bumi yang non-muslim tidak boleh memasuki, jemaah, hanyalah tanah Makkah. En leq Madinah masih kanggo. Tapi di Makkah, bukan di Masjidil Haramnya saja, tetapi wilayah Makkah niki Rasulullah sudah berikan batasan. Mbe wilayah tanah Makkah, mana wilayah tanah suci, non-muslim tidak boleh memasuki. Makanya leq Mekah, jamaah senamian, araq rurung. En misal tedateng langan Madinah, begitu mau masuk wilayah Hudaybiyah, sebelum masuki Makkah, araq rurung. Araq tulisan rurung, "At-tariqu li ghairil muslimin." Ini jalan yang boleh dilalui oleh non-muslim. Kenapa? Karena itu berada di luar Makkah, jamaah senamian. Ndeq kanggo dengan non-Islam lewat derike. Kenapa? Karena Allah sudah sebut dalam Al-Quran di surat At-Taubah, "Innamal musyrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadza." Setelah tahun 8 Hijriah, Fathu Makkah, non-muslim tidak boleh berada di wilayah Makkah dan tidak boleh memasuki tanah suci Makkah. Ampur. Dan yang keempat, Ramadan adalah bulan suci, jamaah senamian. Ampur niki. Bu, Ibu, wah, dah ngendeng maaf leq semamen. Hah? Piran dia ngendeng maaf leq semamen? Ya, dan teh Idul Fitri julu. Hah? Ampur. Mangkin sendeqman dateng Ramadan, ie tao tebemaaf-maafan, jamaah senamian. Saq ndeq besapaan, aruan tan besapaan. Saq putus tali silaturahim, sambung tali silaturahimnya. Kenapa? Karena Ramadan adalah bulan suci. Idealnya tidak boleh memasuki Ramadan kecuali orang-orang yang suci. Suci hatinya dari marah, suci hatinya dari benci, suci hatinya dari iri dan dengki, suci hatinya dari dendam, jamaah senamian. Ampur. Bu, Ibu, girang te ndeq besapaan kance semamen? Hah? Masya Allah. Ite sene semamen niki kan girang te ndeq besapaan, nggih. Laguq tiang girang kene mene, jamaah. Senine semame dakan ndeq besapaan, laguq ie jari-jari diriq anak. Saq atas ndeq besapaan, saq bawaq ie besapa-sapaan diriq. Masya Allah, ampure. Tiang girang ke becerite, jamaah. Pengajian maraq niki. Araq sopoq semame aran Amin aran. Seninen aran Hamidah. Bejelo-jeloan ndeq besapaan. Posopoq malem terpakse sembahyang megrib kance due leq bale. Semamen jari imam, seninen jari makmum. Laguq ie sambil bekekemiq seninen. Ya. Meno semamen bace ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Teduq seninen. Ndeq mele kene amin, malah ie bekekemiq leq mudi. Dalem angen, engke kene amin, aku nyapaqang juluan, one. Sengaq semamen aran Amin. Taoq diriq ndeq teaminang siq seninen. Dalem aten semame, awas, bareh kebales mendoang unin semame. Mbe taoqn bales, jamaah? Menun rukuq. Rukuq bangun untuk iktidal. Sengajen beleqang suare. Sami'allahu liman. Liman doang entah. Ndeq mele tutuqang sampe Hamidah, sengaq seninen aran Hamidah. Allah. Menun salam, "Assalamualaikum, assalamualaikum," saling kemiq deduaan. Pemenin tan tiaq bedait kance Ramadan, jamaah senamian. Ndeq bani Lailatul Qadar yaq tame jek bale. Ampure. Nggih. Ndeq bani. Dan perhatikan jamaah, tapi niki dalam rangka at-targhib, memberikan motivasi. Dalam rangka fadailul a'mal, mengajak tiang pelungguh sami untuk beramal, walaupun hadisnya masuk dalam kategori dhaifun jiddan. Hadis niki terdapat dalam Musnad Imam Ahmad. Deside Nabi bebase, perhatikan, perhatikan malam pertama Ramadan, jamaah senamian. Nabi bebase, "Idza kana awwalu lailatin min Ramadan," menun dateng lemaq malam pertama Ramadan. "Nazarallahu ila ibadihi," Allah memandang kepada para hamba-hambanya. "Wa man nazara ilaihillahu lam yu'adzibhu abada." Siapa yang kena oleh pandangan Allah di malam pertama Ramadan, Allah tidak akan pernah menyiksanya selama-lamanya. Langan dunia, leq kuburan, sampai akhirat. Siapa yang kena oleh pandangan Allah, pandangan rahmatnya di malam pertama Ramadan. Ampur, hadis niki mirip-mirip dengan hadis berkaitan dengan malam nisfu Sya'ban, jamaah. "Iza kana awwalu lailatin min Ramadan, innallaha la yattali'u ila ibadihi fi lailatin nisfi min Sya'ban, fayaghfiru li jami'i khalqihi illa musyrikun wa musyahinun." Dengan saq ndeq besapaan, dengan saq saling ndeq demenang, kance dengan saq masih mempersekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang tidak akan pernah mendapatkan pandangan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bagus, jamaah senamian. Biasen sejelo sendeqman dateng bulan Ramadan, di grup-grup WA, kadang saling te-WA pribadi, beredar di grup-grup WA, di grup-grup WA niki napi unin? Sebelum tiba datangnya bulan suci, izinkan aku untuk menengadahkan tangan, memohon maaf kepadamu, jikalau selama ini pernah melakukan khilaf dan salah, sengaja atau tidak sengaja. Mudahan sudilah kiranya dirimu untuk memaafkan diriku. Jelo no beredar. Perhatikan jamaah. Tetu nate ndeq? Kok araq batur tiang saq bejoraq, becanda, kirimang tiang WA, jamaah. Napi unin? Hari ini, pas sejelo sendeqman Ramadan. Hari ini begitu banyak orang-orang yang minta maaf kepada saya. Sampai-sampai mesin ATM ikut minta maaf kepada saya. Sengaq menon tamaq kartun, dia mau ambil uang 1 juta, saldonya cuma 200 ribu. Maka mesin ATM-nya mengatakan, "Maaf, saldo Anda tidak cukup." Bejoraq sengaq saq kene, hari ini begitu banyak orang yang minta maaf, sampai-sampai mesin ATM minta maaf kepada saya. Bagus niki jamaah, jelo niki dan beberapa hari ke depan, mari kita sambut Ramadan niki dengan hati yang suci. Karena hanyalah orang-orang yang hatinya suci, membersihkan dirinya dari iri dan dengki, membersihkan dirinya dari rasa sombong, takabur, merasa beleq dan lain sebagainya, itulah orang-orang yang akan mendapatkan kemuliaan Ramadan, jamaah senamian. Ndeq pade melet? Melet? Masya Allah. Bapak-bapak melet? Be meletan, siq merariq malik. Sampai jam pire ngaji, Ustaz? Hah? Sampai Isya. Menu Isya selesai. Niki udah ngebang ya? Hah? Udah azan Isya ya? Masya Allah. Ampure jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir yang ingin tiang sampaikan malam niki, bahwa araq sopoq hadis Nabi. Hadis niki terdapat dalam Musnad Imam Ahmad. Sopoq jelo, sopoq sahabat mame dateng beketuan tipaq Deside Nabi, "Ya Rasulullah, qul li qaulan munjaza." Aujiz, kata dia dalam bahasa Arabnya. "Ya Rasulullah, tunas, nasihati tiang dengan satu nasihat yang singkat dan padat." Napi basen Deside Nabi, perhatikan jamaah yang dirahmati Allah. Nabi bebase tipaq sahabat niki, "Idza shallaita fasalli sholata muwaddi'in." Kalau engkau sholat, base Nabi, sholatlah seolah-olah ini adalah sholat terakhir dalam hidup. Bu, Mele ndeq khusyuk sembahyang? Bapak-bapak mele ndeq khusyuk sembahyang? Salaq sopoq entan ente mele khusyuk sembahyang, jamaah, laksanakan hadis Nabi niki. Bareh ente sembahyang Isya, begitu takbiratul ihram, hadirkan dalam perasaan, jangan-jangan ini adalah rukuk terakhir yang kita lakukan di atas dunia. Jangan-jangan ini adalah sujud terakhir kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye entan ente mele khusyuk, jamaah senamian. Napi yang ingin tiang sampaikan? Ente mele ngisi Ramadan tahun niki dengan maksimal dan optimal. Begitu nanti Ramadan tiba, pertama, begitu diumumkan oleh pemerintah Republik Indonesia malam tanggal 1 Ramadan telah tiba, tersungkurlah engkau di hadapan Tuhanmu, sujud syukur pun nangis. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Eh, gamaq Neneq Kaji. Terima kasih, ya Allah. Malik tepedait kaji, ya Allah, kance bulan suci Ramadan. Ndeq tiang taoq, ya Allah, akankah ini menjadi Ramadan terakhir tiang dalam hidup tiang? En menin tan tepade mikir, jamaah. Insya Allah. Idap-idap, tidak ada jam-jam yang terbuang percuma, tidak ada menit-menit yang akan terbuang percuma, tidak akan detik-detik yang akan terbuang percuma. Ampure, andai kata kita merasakan dalam hati kita, jangan-jangan ini adalah Ramadan terakhir dalam hidup kita. Ampure. Mengapa orang yang hendak meninggalkan Makkah, khususnya Masjidil Haram dengan Ka'bahnya, sewaktu haji atau umroh, jamaah senamian, mereka wajib melakukan apa yang disebut dengan tawaf wada, tawaf perpisahan. Karena mereka akan berpisah dengan tempat yang paling suci di persada bumi, yang sekali sholat saja di sana, nilai pahalanya bagaikan sholat 100.000 kali. Karena bisa jadi itulah akhir dan mungkin terakhir dia bisa sampai di tanah suci. Maka, tiang pelungguh sami jamaah rahimakumullah, andai kata ini adalah Ramadan terakhir dalam hidup kita, sekali lagi, malam pertama Ramadan tersungkurlah bersujud di hadapan Allah. Malam terakhir Ramadan, menangislah sejadi-jadinya. Sebagaimana langit dan bumi menangis dengan kepergian Ramadan, walaupun langit dan bumi pasti akan kembali lagi bertemu dengan Ramadan, tapi tiang pelungguh sami, satu saat pasti akan kembali ke hadirat Ilahi Rabbi. Generasi demi generasi akan menggantikan kita, tapi Ramadan akan terus hadir dalam kehidupan manusia. Ite sai ndeq bedait kance Ramadan, Ramadan akan terus ditemukan oleh anak manusia. Maka silaq, tiang tenyaq diriq tiang, tiang tenyaq pelungguh sami senamian, Ramadan taun niki berembe entan tepanen pahale selueq-lueq. Lewat siam, qiyam, tilawatul Quran, iktikaf, berbagi, lewat sedekah, infak, dan zakat, jamaah senamian. Karena Nabi mengatakan, "Afdalus sadaqah, sadaqah fi Ramadan." Sedekah saq paling solah, saq paling bagus, saq paling afdal adalah saq tesugulang leq bulan suci Ramadan. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah kajian tarhib Ramadan malam niki. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Silaq tetutup dengan berdoa, nggih. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma a'id ilaina Ramadan sanawatin adidah wa azminatin madidah wa nahnu fi sihhatin wa afiyah. اللهم وفقنا في شهر رمضان، اجعلنا فيه من الصائمين إيمانا واحتسابا، والقائمين إيمانا واحتسابا، والذي يتلو آياتك آناء الليل وأطراف النهار على وجه الذي يرضيك عنا. اللهم وفقنا في ليلة القدر. اللهم أكرمنا بليلة القدر. اللهم لا تحرمنا من ليلة القدر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. والحمد لله رب العالمين. على نية القبول. الفاتحة. إن الله وملائكته يصلون على النبي.